Ya hii nkhani ya ku Philippines, nkhani ya Smartmatic yavuta ndithu mwakuti pakadali pano anthu concerned citizens nzika zokhudzidwa za ku Philippines zayamba ndithu kuasumira ma Smartmatic officials mwakuti kumene kuku kwachema pamene ife tikulimbana kuno, pamene kwina kunso ayambanso kulimbananso nkhani yake yomweyo zawo zachitika zatheka zisankho koma sikuti zatha bwino yayi mpakana anu ake ma officials a Smartmatic ayamba kusumiridwa ndingokupatsani kanyuzi kopang'ono pokha chifukwa chonena kuti ndikakupatsani video yonse ndiye kuti tiyilandira ma copyright claims zimene sizichita bwino chifukwa video idiliridwa, koma tingokupatsani olengezayo reportayo amene akunena kuti iyayi. Concerned citizens filed a taxpayer's suit before the Supreme Court calling for the prosecution of Smartmatic officials. Ndiye sakuti programu yo mwaiwonera ndipo mwaonanso zimene zikuchitika. Anyway, anthuwa ndithu ma concerned citizen amene wandithu asumira akuluakulu a Smartmatic anuwake kampani imeneyi chifukwa sadayendese bwino zisankho. Anyway, ndiyeno ngakhale kuti tili mkatikati mokangana mokambirana kuti kuda akuluakulu titani pa nthawi imene nzika zina za Malawi zikuti yayi Smartmatic isagwiritsidwe ntchito, pamene anyamata wena akuti yayi Smartmatic ilibe vuto lina lilonse. Tili ndi anyamata wena wake amene ali pa programu ya Timvetse, anyamata osamvera, anyamata amwano kwambiri amene sakumvera President Dr. Lazarus Chakwera powauza kuti musanyoze palibe chifukwa chonyozera vitala ayi, koma anyamata amene wandithu akuyankhula kuti the old man ni mangochi akumunyoza vitala. Anyamata ndithu osamvera amene wawa ndi amene akuyankhula kuti ayi Smartmatic ilibe vuto lina lilonse. Okondwa kuti mwayibweretsanso kuti tikambirane chifukwa mdziko muno mmachuluka mabodza, mmachuluka unamizana chifukwa cha ndale, misinformation kamunene kuti disinformation imene imachitika mdziko muno imachitika amambitsa ndi anthu ena cholinga choti wachitapo benefit pa zimenezo. Nkhani ya Smartmatic kapena tinene kuti system, software system imene ameki afuna agwiritse ntchito kapena ayamba kugwiritsa ntchito ndi pamanera muja amene umapanga introduce topic palibe nkhani suti Smartmatic kuti kapena kuti pali vuto lililonse kapena kuti chinthu choipa kapena kuti chinthucho winako chigwiritsa ntchito kuti abereke zisankho, zonsezo ni bodza la mkunkhuniza. Full stop. Ni bodza la mkunkhuniza, palibe choloka chichonse. Even mmene ameka amambesa kubweretsa zinthu zimenezi anatsatira malamulo onse ndipo anachita konzati aliyense amene afuna kuchita konzati. Amene akuvuta nkhani ya Smartmatic na anthu a DPP kapena specifically the old man in Mangochi. The old man in Mangochi akampusitsa those crooks that have surrounded him, amene akuti feyo moyo wathu palibe chimene chingachitike unless mkulu uyu atazakhala so president. Then they are using all means, all manner of tricks and crookedness. The problem is that iye amavera basi wera press conference kumakamba zozabodza zofuna namiza Malawi zofuna sokoneza dziko. Smartmatic, I repeat, palibe choloka chilichonse, palibe choloka chilichonse cha Smartmatic. That's why ineyo tatokoze apaki as in public affairs committee kwa zai religious body imene amvula kuiziwa inamba kale nthawi they were even governing nthawi kamuso amakanawo mu governing council sio namba. Yes, tatokoze popangisa conference ku Mount Sochi Sabarata kumene anabweretsa aliyese ndatokozeso ane ake ameki pobera mwamphamvu a chairperson anali konko Judge Annabel Ndalimanja, Chief Elections Officer Bambo Mpesi anali konko plus staff yao yose. Tatokoze ya kuboma unabwera finance led by none other than the Minister of Finance himself. ST anali konko
kakunali anjati ma PSC ma director of budget naona so mai Lois Chidinsungwi. It was packed. Kuchibani MCP kunali so kachimwendo naona nkuyu ndani anabwera amene amayimira boma. Farmers zokuti tikapanda kuti fere chita ulesi kuti tisapite ku black tie ukaforoza zimenezi azinama nayo ala governor a governor nabwera Amwali. Yes, Amwali. Reserve Bank governor was there. Amaziwa kuti ife tikapanda kupita ku General. Secretary nda Inspector yes. Inspector General of Police herself, not sending kabena commissioner kabena ndani anabwera okha. The other commissioners were surrounding her. Nkuma wauza mkudu kuti apepete na chakuti aunama tanka nzakuti. To me that was very key. Why? Because akana kuti sana panga zimezo mabodza a DPP akanapitirira. Mabodza a DPP akanapitirira pa Smartmatic. Anaforokoza mpesi zonse palibe choti numude nacho nkhawa nkhani ya Smartmatic. Mwina nkumafunsa kuti chifaya na DPP apanga zimenezi. A DPP tu uyambira from day one ya election seko hii akhala akupanga zozunguza zofuna kuti mdziko muno temperature ikwere atu tizikangana. Why? Because a DPP ana blanda itabtalika amene kuti saima chisankho anayamba kuthamanga anakumwa ansaka andani kanako aramuza those groups that surround him yeah muime bwana anandiwana sina maganizo chibani chinagawanika anambo tosanjiro anthu adausi na nkumawo kandani chigwirikiti mmene mwanzawo kaya MCP zipanizira analibize mobilizing on the ground analibize organizing their parties. Today the old man in Mangochi knows that zisankho chalusa. There is no chance in hell that people can win this election. Because of that momoti avomere kuti mwineneyo izini ngozi siya nthawi ilipo 3 months mwina abwere munthu wina amene akhoza upanga campaign ya DPP is busy trying to raise temperature in this country. Also amene unaona kuti akalankhula dziko limava they are in the background anani ziti peka samba olamvula lasi kuti ali kumakusunzo awo ansaka amwana mveka ndani they are not there. Who is campaigning? Akuti Chisale Gangata Mkito. Can those people be people that can front a campaign? In the end, what is happening? Akapita barale akutuka na antu aso tuwa na Malawi ndinokuba ngari ndinokuba amatera Chisale kuli kuti zitu mchauka kuti ndinokuba agangata inendele kruku Yona kundeku ya Yona kuli anoa chipiri chokayoka 2003 kwamba democracy. Yes, they know what they are going to lose the election. What are they doing? Angofuna sokoneze azina mama bodza azina mta Malawi kuti Smartmatic iwono ndikulena ombera mmanjangada na miwa zokamba zawo zosaveka mpangano pomwe akuti paki ndiyo ilamulire dziko lino paki ngamulire dziko lino not basis constitution amalama izo mene maita how a government comes into power, how a government leaves the government. Does he know what is he talking about? They are allowing people like those mad dogs to talk nonsense. And they think Malawians are stupid. I go to DPP, Tabezile Mbom. Peter himself is just saying Umangochi. Alangokarba's press conference, air conditioned the house. Out of 16, Amalawi will simply coronate him. When we go, one part of food. What kind of nonsense is that? We are old. You're not fit to be president. So who does he think he is? He wants to presidency? Amalawi sankule za candidacy wake. Sanene kitu say. Antwakumanina kuti ndufulu wa DPP kusankha candidate wao. Komaso Amalawi ndufulu watu just scrutinize kuti amenafuna uchilomere kuti timpatse ndani. Teno mpanga interview. Ile sida credit DG opanda interview. Mchimelo sundupa kupanga interview. Iyi interview yake sina mabelesa mabody kuti tikhale boardroom opanga interview. Timafusa mafuso. Timagamba zimene apachita iwo amakhululiro. Iwo ndi odani, ndi oyenera ukhala president. That's how it works. So yes, ndufulu wake and the constitution allows them to stand. But that doesn't mean kuti first league kufusa mafuso. Kuti is old, is not fit. After all, he's not the only candidate. Why should we have somebody who is over 85? He's busy meeting people, talking, preaching peace, doing this.
Why should we have him? Kucheza ndachinyamata. Why should we have such a candidate as president when we already have somebody who is doing the right thing? We can't. So, to cut a long story short, kani ndiya kuti ADPP awuzuri zisankho alusa. Ndiye afuna kuti asokoneze. Munthu wanzeru ungamanene kuti tipange titenge zimene ndapanga 2019. 2019 zisankho 2019 was tried now and voided by the court. In fact, for someone to claim we should use 2019, should be taken to court for contempt. Because the court said 2019 did not happen. That election did not happen. Not just the Constitutional Court, even as the Supreme Court said the same thing. For someone to say, oh, Tiani Waji, Tibangeza Manyo, 2019, Afuna Bageso Tipex. Is that what they want to do? Afuna Udi, Agabira, as a Bageso Tipex. Gani Diaguti, ADPP, Namina Bela Sanko Zukomono. I wearing sitting a belly. That's why they are very angry. After 2019, abeso. Never Malawi, this is Venezuela. We should just be calm. So I saw the president arriving in Mangoji. He preached peace. We should just be calm. Hey, come 16 September, we should send that money crashing in defeat. So that him and his crooks that surround him should learn a lesson that they will never forget of respecting kulemekeza Malawi dan zero mora mawesanga zile kuti zimana kwamba zozabota alamala basa Smartmatic amala ndo zero awuzule zizabota awawa zango wavuta komano. There's just one thing that I want to appeal to Peter Mtriga. Zodi muyambise ziwawa nziko muno 14 ali ku America zukulu zili ku America kulumulibe chizukulu sibwino chifukwa munthu mano akakhaura akhwima usamaswe phale. Ifeyo Malawi we should not accept. Kuti Peter Mtriga should take us down trouble, abyss of danger. Tizimenyana, tizitukwanana, tizisankhana mitundu, tizitani zimene zamalawi zitithandiza. We only have one country, it is Malawi. Kwina kwose they call us foreigners. Kuno kwathu ku Malawi, within the borders of Malawi is where we can never be called foreigners. Pale mhangati kuti akasakula ndino aku Zimbabwe, akapena akasakula ndino aku Nigeria kuno kwathu. Koma nkapita ku Zimbabwe akandola akasakula kwanu ku Malawi. Kwathu ku Malawi. Naona kakilipi kena ku South Africa. Amala akufsana mukuzakani ku. Yes, kasipita ni kwanu. Yes. Tisaononge kwathu ifuna kuti ndali kumangoja afuna president. Ayi, tisagomere zimenezo. There's nothing to get worried about. Smartmatic palibe chora kuya chichose. Awukana Smartmatic ifuna afuna abere chisango ambaba chisango kumbuyoko. Including 2019. Can somebody stand on the podium and say, awawo, timangeza 2019? Camera.